So Jamaica deh again pan it, yuh see mi? But today we a talk bout music, yuh see mi? A gwaan. So, di Lord deh, di artist deh, yuh see mi? Cause him a upcoming artist, yuh know, fi know wah gwaan inna music world, yuh see mi? Because right now, it's a war a gwaan between Afrobeat and reggae, and a reggae Afrobeat come off. Right now, to mi see it, my feeling right now, deh a Afrobeat. Right now, di dancehall man dem currently, dem new artist yah, di one a dem Valiant, Craft, dem man deh, dem man deh a some joke artist, yo. Joke yuh a give, man. Valiant. Yuh know Valiant? What about Valiant Special? Dat di man deh have a dictionary inna him head. Dis mi a seh to yuh, yuh know. Di man nah have lyrics, dawg. Di only thing mek di man kinda big stand out a see him likkle voice, dawg. Yeah, man. Him nah have no lyrics, man. Him nah have no really much flow, man, dawg. Listen dis. Man a entertainer, bredda. Dat a two different thing inna music business. See, di music business, yuh have DJ. Zeen, weh a DJ. Yuh have man weh a singer, weh a singer. Yuh have sing J, different from dat. Yuh see, if yuh a do dem thing deh, and yuh cyaan perform like dance, and give dem two style, freestyle, but dat mek yuh still di boss seh to di bredda already, yuh know, yuh haffi get do it. Valiant, yuh know, him nuh haffi sing him song, none at all. Him nuh haffi do him music pon no time. Him can look up a stage show, any song him waan sing, dem just play wid it, and put mic inna di crowd. No, no. Dat to show yuh seh, listen mi, and every artist, every artist weh inna di world, weh yuh know great do dat. Michael Jackson nuh haffi sing him song one time, yuh know, and people a drop down, dem just waan see him pon di stage. Yuh understand? Yuh see, bredda, a entertain, bredda. A entertainment dem go for, bredda, and nuh music alone, entertainment, bredda. Valiant nah have it to mi, him nah have it. Alright, listen dis, watch out. If right now in Jamaica history, di buss weh Valiant buss as a artist, surprising. Because listen dis. Di song weh him sing, him never know people a tek on to it so. And listen dis now. Yuh have Intence come out and do whole heap wicked. I'm a tell yuh straight. Intence a normal, yuh know. Mi nuh classify Intence as a good artist. Well, listen dis now, no. See, right now, see right now, it's Intence. Sorry. Sorry, but I waan see yuh thing a gwaan a somewhere yah. Mi tell yuh dis. Last summer mi choose four artists. Last summer mi choose four artists. Iwater, Intence, King and Jashii. And four artists dem stand out. Iwater. Yeah. Yeah, mi tell yuh dis, bredda. And a one genre of music yuh can sing, bredda. To mi, all a dem artists weh yuh just call out, a do di same thing. No. If yuh a listen dem music pon a regular base, yuh a listen and know. Nothing. Dem have music inna all different genre. All different thing a reggae. Di man dem do what, if yuh listen Footplay, yuh know, like what a sing, yuh know. Yuh can put dat inna Afrobeat, yuh know. Just di rhythm alone, bredda. Bredda, mi a tell yuh something, bredda. Dem nah push no current, dem artist yah. A lie yuh a tell. Listen dis. Yuh see, if yuh a artist and yuh nuh pass airport, it nuh mek no sense. Dem tell yuh dat long time. Cause yuh cyaan big a Jamaica and nuh go nowhere otherwise than Jamaica. No, see, probably dem have di song, yuh know, but di creativity, yuh know, dem video, how dem create dem video and all dem things, dem nah have it. Weh yuh seh? Dem nah have, dem don't have di entertainment. Yeah, alright, see dat, bredda. Listen dis, bredda. Listen dis, bredda. Yuh see like how rapper dem America have all six, seven, nine Benz inna video? A out yah mi see dat. A out yah mi see dat. Crown. Yuh see, but that's all dem do. Show all those material things and vehicle, dem nah show creativity, ideas and dem things, so concept. What yuh mean? So di concept of music, bredda? Just di rapper. Alright, listen up. Yuh know, I miss di whole point. No, listen dis, listen dis. Listen dis, listen dis. Yuh so caught inna wah gwaan so much. It's like yuh just become like seh, yo, a so things wi stay, and a so things wi stay, man. Yuh never seh dat, yuh know, bredda. Mi a mek yuh know straight, straight and plain, bredda. Seh right now, bredda, music is a thing weh if yuh know how fi perform, yuh nah get nobody fi love yuh music. But none a dem man weh yuh call out cyaan perform. Weh yuh seh while ago? It's a, bredda, bredda, bredda. Anytime yuh, I know what happen, it's anytime yuh start go stage show, yuh a go see, bredda. Yuh a go see di man dem and seh, a di same man, a seh di man dem bad, bredda. Yuh see freestyle, seh I Water, alright. Inna everything a music, bredda, yuh see if yuh cyaan freestyle, yuh nuh artist. Yuh nuh artist. If yuh cyaan acapella, yuh nuh artist. Yuh see mi? But mi a tell yuh, mi can perform better than dem artist deh weh yuh just call up mic. Yuh haffi prove yuhself, yuh know. Mi haffi go prove myself. No, bredda. Talk, but mi haffi go show di world seh, yo. Yo, yuh see pon di video, yuh know. Yuh haffi prove yuhself, because listen this. Mi haffi go show it. Yuh know why yuh haffi prove yuhself? 'Cause all di artist weh a come to mi and mi tell yuh bout, mi watch dem career come up, bredda. No, dem artist weh yuh just call, dem can dance? Something wrong wid dem, bredda. No, answer a question. Dem can dance? Football, everything, bredda. Man, yuh like joke yuh a mek it up, man. Dem man only can just go inna studio and voice couple tune dat wid topics bout gun, drugs, woman. No, yuh wrong. No, yuh right, no, yuh wrong, so, bredda. If yuh listen I Water and Intence song, and everything about gun, yuh know, bredda. And everything, and everything really. Some a Intence songs dem real, like some real, yuh know, tune, like reality him a speak bout, yuh see it. But Valiant, dem just come up artist dem weh yuh a bring to mi. Dem man deh nuh really deh pon. Yuh know dat, yuh know long. Dem only do it fi di money right now. Weh yuh seh? Fi di money, man do it. Di man dem nah do it fi love. Mek mi ask a question. When time Bob Marley did a do music, a weh him a do it fi? A love? Oh, yuh mean, yuh see di man seh dem haffi pay him. Seh dem haffi pay him. Yuh haffi pay him, yes, but still, but if him never did get di money same way, him still woulda do it, him still woulda sing. If dem man never get di money fi it, dem man yah wouldn't do it. First thing, if Bob Marley never get no money, him couldn't go Africa. Him couldn't go England. Him a get money, yes. Money, bredda. Yeah, yuh haffi have money, yes. But mi a seh him do it genuinely, as in like seh even if him never did get no money, Bob Marley still woulda sing same way inna him yard or so. Dat mi a tell yuh. Listen this. Yuh see, di Wailers, di Wailers. Yeah. Di whole a dem, bredda, di whole a dem, bredda. Eh? Dem bad, bredda. Dem bad inna music, bredda. All a dem, dem skill inna dem music pon ground, bredda. But yuh see Peter Tosh, bredda. Dem man deh, like, it was, nah, dem man deh come like Vybz Kartel. Yeah, dem man deh artist weh yuh a call out. Listen this, bredda. And still, dem don't give Peter Tosh di rating weh him fi get. Peter Tosh do something and talk something inna him song. And him come out here, a Mobay man do a station, Mobay, and come out and seh, yo, Jamaica, ganja go free a Jamaica, yuh know. And before him coulda live fi see it happen, him dead, yuh know, bredda. Yuh hear, bredda? But ganja nuh free same way. Yuh see mi? Ganja nuh free, 'cause yuh haffi hide it when yuh a buy it, yuh haffi know weh yuh a do. It nuh free. Dem want tell seh it free because dem feel like seh wi nuh know. Although, and everybody know still, 'cause everybody nah think no way. Everybody a seh, everybody free, free, yuh see. Di dancehall artist want some real artist right now. Understand dem artist yah who just come pon di scene 2022, 2023. Dem nuh ready yet, my youth. So yuh hear mi a seh to yuh now, no? It's di same thing weh yuh a seh. Mek sure yuh ready. Because yuh can seh, bwoy, yuh a artist and yuh ready, and when time yuh go up pon di stage, yuh can't even move 'cause yuh so media. Only time will tell. Well. And anytime di world know bout mi, di world a go change forever. Really can't change no time, bredda. Why yuh a deny mi thing, my youth? Really can't change, bredda, 'cause, bredda, why yuh disbelieve mi, my youth? Bob Marley, prove myself, dawg. Bob Marley, go show mi, my dawg. Bob Marley try to change di world, but it nuh work. 'Cause him seh one love and people still a get, no problem, people still a dead same way. Him music still change di world and change a lot of people same way when dem listen to him music. So, in some cases, dem can look pon it like seh, yes, him did mek a change. Bob Marley mek change? Of course, in music, yuh listen Bob Marley. No, no, listen, no, listen, no. Jamaica people nuh too fancy Bob Marley that much, yeah, bredda. 'Cause listen, yuh go one dance and listen good if yuh hear Bob Marley playing it so easy. Unless a big selector dem, some big man come in come play tune, bredda. Dem young youth a nuh play no Bob Marley inna no party, yuh know, youth. I want to hear. Dem young youth a know dem play inna party. But yuh haffi look pon it, seh Bob Marley, him still do a lot of things because him set a lot of, him create the way fi really fi dem future reggae artists here. So yuh feel like Bob Marley, so him did do a lot of significant changes. Out of Jamaica back in the days? Of course. No? Who was? Yuh have artists better than Bob Marley. Who was? Just cause yuh nah go road and know the people fi tell the history. Brother, the whole world know Bob Marley. So no, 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 listen, brother. Listen this, listen, listen this. Yuh see, Alton Ellis, dat the man did bad, do one bad, and a Bob Marley time then, seen? Listen this. Check back all the artists from Bob Marley time. Dem have big song too, yuh know, brother. Alright, yuh see Peter Tosh a the first artist weh gonna, I forget nominate inna rock and roll, yuh know. As a Jamaican, yuh know. But Peter Tosh weh yuh see deh, yuh know, brother. Yuh know that? Never know. Okay. So when then yuh feel like seh dem thing deh, the thing deh natural, brother. Man do great thing, but dem nuh tell about it, brother. No, talk about dem man. Dem man, dem man dem nuh recognize if yuh seh. Oh, yuh know, weh dem recognize? Dem man recognize, brother, cause the same kind of rhythm and same kind of style of music people dem a sing. That's the only reason why mi a do that video, I just fi seh, yo, right now, currently inna dancehall, the dancehall artist dem, dem lame. Dem nah go. Yuh nah go, yeah, yuh nah go a party. Yuh soon go a party, man. Yuh nah go a party, brother. Yuh nah go a party fi know, brother. Mi nah fi go a party fi know. Yuh haffi go a party fi know, brother. Alright. Yuh know music, Dutty? Weh yuh seh? Yuh know good music, my youth. Brother, number one, yuh ever go a Raytown yet? Never go a Raytown, no. Alright, that's like fi hold it for Sunday. Mi nuh keep it the same way, cause one time mi stop keep it. Listen this. Pray mi a seh to yuh, yuh. If yuh go Uptown Monday, then listen, yuh know. Yuh go. A bare pop music mi listen to, yuh know. Right now, yuh know. Yeah, cause yuh know why? Got tracks and Kartel lock up, Kartel lock up, right? The only artist dem really who mi seh did make some vibes to dancehall, Alkaline. Alkaline kinda fade weh still inna a likkle way right now. Alkaline nuh fade weh. A Macklin man do a foreign. Which a tune Alkaline have right now? Alkaline nuh want a tune right now. Alkaline. Exactly, so mi a seh, so him nuh really relevant right now inna dancehall. Brother, listen mi a seh to yuh, brother. A $7,500 fi the suit, Alkaline. Nah talk about what him a do right now in terms of fashion, I talk about music wise. Listen mi a seh, brother. Him fade away right now, current right now, dancehall. Alkaline nuh haffi sing a song again, cause Alkaline prove it to dem. Him go a foreign, him go a foreign, him go a foreign and him go deh, him go a foreign and do one and two tune and him do one song and everybody a Jamaica vote fi it, brother. Alkaline is a artist weh him nuh just jump up and everything jump up and just build the tune, brother. Yeah, miss the point, my dog. What? Alkaline can't fade out a music, brother. When last him have a hit? When last him have a hit? When last him have a hit? Alkaline music can't. When last him have a hit? Peace and him can't stop inna music, brother. When last him have a hit? Mi answer the question. When last him have a hit? But him have hit, yes, him have hit from way behind. Way before, but no, currently. At a place, see him inna party. Club everywhere, brother. All of dem song playing about, brother. Look how long Kartel a reign inna dancehall for, right? Oh, yeah. Alkaline don't do so much years inna dancehall. Yuh see, him shoulda still a make music right now and a trend same way, just like how any other else dancehall artist weh a trend right now. Him nah trend right now. And dat mi a try fi show yuh seh him not trend. Him nuh do no music currently right now fi a trend. Alkaline, Alkaline, now wait. Yuh see, a summer yah come. Just look what happen. Yuh a go seh, why people a go seh, Alkaline this, Alkaline nah do no tune. Alkaline do a two tune, two, three tune fi summer, two, three song fi summer. Dem hot when last? A so yuh music, brother, yuh know, brother, the man, Audio, the man sign to, yuh know, yuh. I might either Audiomack, yuh know, brother. Yuh name nah focus, my. Are yuh nah focus, brother? When yuh sign endorsement deal with all Audiomack and all Givenchy, and then yuh go know a year song weh yuh do a the headline. When a play, a year song a play, and yuh perform the same way. Time pass song, time pass song. Any song yuh want sing, 'cause people just want hear it, brother. Him do what him do already back inna the past. Mi talk about now. When last him have a hit song? Well, Well, a time I come number one. When last time a number one song? Like before. Go pon Billboard, go pon Billboard and look pon Alkaline, Alkaline pon Billboard and look how far it deh. Mi nah fi go pon that, 'cause mi know Alkaline don't have a number one tune since a very long, long time. Right, I know. If it deh pon Billboard, it nah seh nothing. Yuh go pon any artist weh deh pon Billboard nah seh. Alkaline deh pon di Billboard right now. Weh yuh seh a while ago? First song. Something wrong. First song. Number one. Number one. Jamaica. Number one. Number one mi a talk bout. Mi seh, brother, if it deh pon Billboard, top 100 reggae. Number one, number one, number one. It deh 60, yuh know, yuh still a get views same way, brother, 'cause it deh pon di world, brother. But di whole world know seh yuh a 40 and 15, and one a di least, mi a talk number one. Mi a talk number one. When last time number one? Much years now from him bust into number one. From when him did well hot. Like 2016 and back. Di man dem keep new youth and come reach out. Brother, mi tell yuh this, Mike, dog. Yuh haffi do it like Kartel and dem man dem, Mike, dog. Michael Jackson, do it from dem likkle, go straight up, Mike, dem nuh done, dog. Dem man dem do it a short time, brother, and just stop. Man career short, dog. Career cyaan short. What yuh mean, man career cyaan short? Brother, right, yuh know if dem a keep a beach party out here, Alkaline sing all di old song dem, brother, yo. Yuh da one deh for him old song dem, him old song dem, mi a talk bout. It's all I talk bout, him old song dem. Mi a talk bout him new song dem from 2021 and come up. When music, it's a 2022, 2023, yuh know, when when music a hit, a hit, yuh know, brother. Ah, when a 1 million year, yuh know, yuh do a tune one year. Nah, talk bout back then. Nah, talk bout back then. Everybody know seh him did well back then. Mi talk bout now, currently. Kartel stay long inna business and him still a trend to this day. If yuh waan know, that mi a talk bout, that di man deh a real artist. If yuh waan know if wah go Alkaline now, when time done do that live at Jamaica, we type in what the latest about Alkaline and mek him see it. 'Cause dem don't know that, yuh haffi mek dem see fi demself, yuh know. Yuh see mi? 'Cause mi a seh Alkaline fade away, so mi nuh know. So listen mi. A nuh lie mi a tell. Him seh him fade away, mi nuh know of that, 'cause right now mi nuh see fade away inna Alkaline, 'cause Alkaline is the one weh. When last man have a number one tune? Mi ask yuh a question, yuh cyaan tell mi that. Alkaline a nuh music, yuh know, a Magdalene, di man. So di man fade away, brother, inna dancehall right now, man, yo. Him get a break, brother. Which break? Yuh can't, brother, when di last man ever hit dancehall? Yuh think yuh can do a music fi 20 years straight, brother? Yuh hear Alkaline mek some new tune from weh day, and mi a seh, brother, that nah play inna dancehall no way, brother. Audiomack. Audiomack. My youth. Alkaline fade away, my youth, dog. Mi a seh, my youth. Go pon Audiomack and look what views it get then. Type, just download Audiomack pon yuh phone and look what picture it pon it. Alkaline stand up so. Inna, yuh know, it just. Yuh know, di dog, yuh know, man, brother. Alkaline fade away right now. Alkaline cyaan fade out a music, brother. Him nuh cyaan fade out a music, but currently him have a number one track fi, okay, yeah. Him hot, seh him nuh hot. Alright. And just before, yuh a talk bout. Like yuh seh that now, yuh seh anytime summer come up, we a go Uptown Monday. Remember, yuh know, we a go Uptown Monday, we a go, we a Boom Boom Sunday anytime, anytime, I don't know, we a go have thing up in di real way, yuh know. So remember, mi seh ready. If yuh seh yuh nuh ready, don't talk about music. Because di man dem who a do music now, nah pass airport. First thing, dem have winning record. Dem have, dem have all a dem man have video a di set thing. Girl a dance up, car and all dem thing deh. No likkle concept or anything like that. So like that, really. Dancing, brother. Dem concept, all a di same concept dem have. So that's why Jamaica live for fun, brother. Fun, so di same concept over and over. So what yuh want? So yuh want Jamaica, what yuh want man dem do? Stand on music and screw up dem face? And no, brother, man dem so have like such a good storyline, like, yuh know, something weh can touch yuh heart, man. Yuh, dem man dem have no soul inna dem video, dog. If yuh want soul, and a person like yuh, mi a listen to, like, it's like yuh don't understand, seh, yo, or yuh actually love wah a gwaan right now inna di dancehall. So when, no, hold on deh. Yuh really satisfied with dancehall right now? Yuh satisfied with it? Yeah. Yuh know, busy, brother, with dem, brother. We just know, so mi enjoy myself, brother. With dem music here? Afrobeat, listen to, yuh know. Remember seh a most Afrobeat a di game listen to, yuh know. Mi most Afro music, yuh come back here, listen to every day, yuh know. Ruger, Wizkid, Patoranking. Right now, any artist weh bust, dem fi just do it with soul, yo, and just with true meaning, yo. Yuh see it? And it's only mi alone a fi go do it, my youth, 'cause mi nuh see nobody, dog. Yuh see it? Big up Vybz Kartel. That's all mi can seh, my youth. Yeah, big up Kartel, 'cause dem seh a Kartel lead reggae music certain level, but yuh have nuff man can come pass it too, yuh know, 'cause music it name, yuh know. Music a nuh fi one somebody, yuh know. It continue, yuh know. Yuh seh yuh dead, when yuh pass off and gone, music still a continue, brother. So no matter what yuh do, brother, Yuh cyaan bigger than music, yeah. So people, dat topic yuh know about wah gwaan a hear weh him a seh. Kartel, him a seh a Kartel, yuh know. Him seh Alkaline nah gwaan wid nothing. Mi nuh know. It evident. See deh, a him seh so. So unu gi mi unu views. So yuh done know, a one nuh shell, yuh know, a one GP, yuh know. A was a GP, yuh know, and a talk dat prison, yuh know, di road is even free. One uptown, yuh know. So yuh done know. Next time, come to unu back again up on di next topic, yuh know. So, guidance, Jamaica people, respect, love.